Il terren sut nos pes è en il vair senn dal pled il fundament da nossa vita, in spazi da viver plain fassettas. Ina maschaida da minerals, da humus, d'aua ed aria dat albiert a milliardas da creatiras fitg pitschnas, sco per exempel bacterias, algas, bulieus u verms. Tut questas creatiras procuran che pon vegnir producidas victualias saunas. Las collavuraturas ed ils collavuraturs da l'Uffizi per la natira e l'ambient s'engaschan per che questa basa da viver vegnia schanegiada uschè bain sco pussaivel e per che la chaschunadra u il chaschunader saneschia il terren contaminà. Ellas ed els adempleschan uschia las prescripziuns da l'ordinaziun davart las contaminaziuns dal terren. Lieus contaminads datti per exempel sin areals da fabricas, per lung da las vias sper anteriuras deponias da ruments u en vignas, nua ch'i vegn sbittà bler tissi. Per proteger nossa sanadad èsi per part scumandà da duvrar quests lieus sco iert, sco plazzas da giugar u sco terren agricul. Sch'il terren è contaminà fermamain, sto el vegnir dismess sin ina deponia. Er accidents cun substanzas nuschaivlas privlusas per l'ambient contamineschan il terren. En il chantun datti mintg'onn var 100 accidents pli gronds da quest gener. Var 60 da quests accidents vegnan chaschunads tras ieli e tras chemia. Per tals accidents dispona il UNA d'in servetsch da piquet durant 365 dis per onn. Al lieu cusseglia il UNA la polizia ed ils pumpiers en dumondas dal tractament da substanzas privlusas e suenter in accident procura el er ch'il lieu donnegià vegnia sanà. Uschia po vegnir protegida e mantegnida la fritgaivladad dal terren er en l'avegnir.